كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 967-нчи гьадис. وعن سهل بن عمرو، وقيل سهل بن ربيع بن عمرو الأنصاري المعروف بابن الحنظلية، وهو من أهل بيعة الرضوان رضي الله عنه قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم ببعير قد لحق ظهره ببطنه. Бу гьадисге къарайбыз. Сагьл эсгере, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир тюени къырыйындан оьтдю дей. О тюени аркъасы къурсагъына тийип тура эди. Ай, шончакъы да ач болгъан, ашамагъан. فقال رسول الله, айтды: اتقوا الله في هذه البهائم المعجمة. Сиз Аллагьдан къоркъугъуз шу гьайванларда, тил билмеген деген. Буса уьйде тавукъларынг болсун, бабишлеринг, гьайванларынг. Шолагъа бакъгъан якъда да Аллагьдан къоркъмакълыгъынг бар экен. Аллагьдан нече къоркъаман деп айлансанг, жан-жанавургъа зулму этемисен, Аллагьдан къоркъмакълыгъынг ёкъ шу гьайванлагъа бакъгъан якъда. Аллагьдан къоркъмакълыгъынг ёкъ къатынынга бакъгъан якъда. Аллагьдан къоркъмакълыгъынг ёкъ яшларынга бакъгъан якъда. Гёремисен? Аллагьдан къоркъмакълыкъ бар затда бола. Аллагьдан къоркъмакълыгъынг ёкъ гьарам затны ичеген заманда. Аллагьдан къоркъмакълыгъынг ёкъ гьарам ишлер этегенде, башгъа ишлени. Аллагьдан къоркъмакълыкъгъа гире барысы да. فاركبوها صالحة, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олагъа буюрду, адамлагъа: сиз гьайванлагъа, тюелеге минемисегиз, атлагъа, яхшы кюйде минигиз. Зулму этмей. Алдагъы гьадислерде эсгерди чи. Гьатта уьстюнде негьакъ бошуна бирев-бирев булан хабарлайгъанда дей, уьстюнде олтуруп турмагъыз деди. Тюшюгюз деди ерге. Жанжал этип турмагъыз гьайванланы уьстюлеринде деди. Негьакъ гётерип турмасын сизин деди. وكلوها صالحة. Ва шоланы ашайгъанда яхшы кюйде ашагъыз дей. Гьа? Яхшы кюйде, гьалал кюйде ашамакъ. Урламай гишини затын. Бириси урлап айта болгъан чы. Эки ёлдаш бирче биревню малын урлап, пайлайгъанда ёлдаш айта болгъан бирисине: «Тенг пайла, тенг, магъа гьарам зат тарыкъ тюгюл», — дей бу. Жа, тенг пайласанг да гьарам бу, урлагъаныгъыз гьарам чы. Яхшы бу болгъан ашайгъаны. Бу гьадис бизге англатды гьайван, жан-жанавар, шолагъа языкъсынмакъ, шоланы инжитмей. Дагъы олар багьаим ал-муъжама дей, бу гьайванлар сёйлеп билмей дей. Ай, мундан мурат къыйын бола, авта, аччы бола, аш бола, ну, айтып болмай олар дей. Аллагьдан къоркъугъуз дей. وكلوها صالحة, бир дагъы Аллагь ашагъыз, яхшы кюйде ашагъыз деген заманда пуч этмей, зая этмей. Нечик бола, бир-бир адам бар. Гьали чи, Аллагь сакъласын, кафелерде, ресторанларда гёресен. Гьали ашай чы бир затны шулай этип, бир затны ашап-ашап, артда буса ашап битген заманда не эте? Ону бир хыйлы эти бар, гьали тавукъ эти къалгъан, мунда пилав къалгъан, салфеткаларын ташлай ону ичине. Бир хыйлы тавукъ бар, мунда пилав бар. Бар чы, гёрген чи, ташлай шону, ашны уьстюне ташлай. Муна шу яхшы кюйде ашагъан болмады. Аллагь берген ниъматгъа капирлик этген болду. Къадрусун билмей. Шо саялы Аллагьны янындан уллу балагь гелме де геле, къутсузлукъ да геле. Эдепсизликден. Гьали ашлыкъ бола, уьйде ашагъан ашлары бола. Барын да мусоргъа ташлай. Шо ашланы сен айрыча бир къара къутукъгъа, бир пакетге жыйып, кёп мишиклер бар, къабакъда мишиклер бола, жанлар бола. Шолай чыгъарып салсанг, азына къатмагъан ашы гелди, бир тюнегюнгю ашны бугюн ашамайгъанлар аз тюгюл. Валлагь, тюнегюнгю ашны шу юртда да бар адамлар. Биз билеген адамлар оьзюбюзде бардыр. Тюнегюн алгъан буханканы артындагъы мусоргъа ташлай. Бар чы, гёрюп тур. Уже тюнегюн аш негодный болгъан уже. Не болажакъ да? Бир гюн шо къутсузлукъ гелмей. Шо маъна, وكلوها, гьарамдан къайры, гьарам болмаса да сен ашайгъан кюй. Чюнки пуч кюйде ашасанг, зая этсенг, яхшы кюйде ашагъан болмай шо гьайван. Гелейик дагъы да гьадисге. Биз эсгердик чи алда гьадислерде де. Сени ожагъынга бир мишик буса да, чымчыкъ буса да, сокъур болуп, сакъат болуп гелген заманда, бир аврувлу болуп, сени ожагъынга гирсе, сени алдынга гелсе, яда бу машининг алдынга гелип сен гёрсенг, шариатдан сен шогъар борч боласан болагъан кёмегинг этмеге шо жангъа. Тутулгъан буса бир ерде, шону сен гёрдюнг тутулгъанны, шариатдан сагъа борч бола шогъар кёмек этип, шону тутулгъан затындан чыгъарма. Адамлыгъы бар адам этеген зат о, бир де бусурман болмаса да. Но бусурман болгъан сонг, сени алдынг, сени гёзлеринг болгъан сонг, неге, масала, сокъур мишик буса, бизде, масала, сокъур жан буса, о дагъы ерге барып ашап болмай гьали. Аллагьу Таала сени алдынга гелтирди ва сени гьалинге къарады. Сагъа шо аманат болду. Сен болагъан шогъар къуллугъунгну этмеге. Яда къарлыгъач гелди ожакъгъа. Балалары бар, мишик тиер ерде. Шону сен боламысан, шону тайдырып, шо балаларына оьмюр бермек учун, гьайсы билесен, шону гёрсе, мишик гьалдан ашды, тюшюп гетди балалары. Сен шону гётерип салмакълыкъ сени борчунг. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не деп айтды? «فاركبوها صالحة وكلوها صالحة», – деп. Шу маънагъа гире барысы да. Аллагьдан къоркъугъуз шу гьайванларда деп.